Wel, dyma ni wedi cyrraedd Pencampwriaeth cynta'r diwrnod olaf fan hyn yn y Ffaerea. Ac os fuodd na rosyn rhwng dau ddreinen eriod Arfon Jones, dyma hi. Byddig, croeso nôl ato ni. Diolch yn fawr. Diolch am ymuno dyn ni unwaith eto yn y pwynt sylwebu ar gyfer y Pencampwriaeth yma, sef Pencampwriaeth yr Heffer Biff Ifanc. Na chi, o flaen ni fan hyn. Mae'r bridiau cyfandirol nawr yn erbyn y bridiau cynhenid. Dim ond un brid cynhenid sydd yn Arfon yn dyfed. Dim ond yr un fach Hereford, yr Henffordd. Wrth i ni weld hi fan hyn nawr, yr Hereford, yr Henffordd. Dim ond un fan hyn, a wedyn cyfandirol yw'r gweddill i gyd Arfon yn dyfed. Ia, anffodus dim ond un fel dechrau brid cynhenid a'r gweddill yn yr Continentals. Hon yn un dlws iawn yn dywi. O, yndi, mae hi. A mae rhaid ni gofio, mae rhaid ni gyd yn enillwyr yn barod yn y ffair. Yndi, yn union, felly dyma ni gyd o'r Heffrod sydd wedi ennill i'w dosbarthiadau bore yma, mynd yn erbyn ei gilydd wan yn y Pencampwriaeth. Pencampwriaeth Heffer Biff Ifanc wrth gwrs, efo John Davies o Swydd Warwick yn beirniadu. Os da chi rhyw syniad le mae hon yn mynd Arfon, o'ch chi'n gywir yn y dosbarthiadau yn gynt eddi? Da chi'n gofyn eto i mi reid ymhen ar y bloc. O, dwi wir. Chi mor fach, wel. Ia, mae gynno fo safon reit da yn y fan hyn wan. Mi elli ti fynd, mae yna 2 neu 3, wel, maen nhw i gyd yn neud iawn o'r Pencampwriaeth. A dwi'n siŵr bod yr gyn John yn ei feddwl wrth fynd trwy'r clasys lle mae'n mynd i fod ar ddiwedd y dydd efo'r Pencampwriaeth yr Heffrod. Mae'n ein neis iawn yn y canol gan Berwyn Hughes yn dos. Oes, mae'r 2 ganol yma, 2 goch yn y canol yma, mae hein yn mynd i fod yn berig yn y dosbarth yma dwi'n meddwl. Yndi, dwi'n cytuno wedyn. Mae rhaid ni gofio am yr un gan James May, yr un froc, mae honna hefyd yn heffer neis iawn wedi ennill dosbarth cystadleuol tu hwnt, felly mae yna lot o ffordd i fynd fan hyn. Mae rhaid ni gofio wrth gwrs, mae potensial yw'r peth pwysig yn y Biff Ifanc. Fydd John ddim yn chwilio am rhywbeth sydd wedi orffen, fydd ddim yn chwilio am rhywbeth yn llawn cig ar gyfer y cigydd, ond rhywbeth o bosib dawn ôl i ennill yn y sioe haf yn dylai byddi. Rhywbeth o pwysau neis, lle, sef o potensial at blwyddyn nesaf. Fel ydych chi'n gweld dwan, mae wedi gofyn i'r ddau goch gan Berwyn a Hayden Lloyd y fan hyn i gerdded eto rownd yr cylch. Dwi'n meddwl i helpu benderfyniad. Ac am benderfyniad sydd gan y dyn ei hun, John Davies, mae'n dipyn o gamp. Wedi cael gwres i drad, wedi gwneud gwaith gwych, mae rhaid gweud bore yma. Wedi bod yn drwyadl ond yn slic iawn Arfon wrth i waith. Yndi. Gwaith arbennig. Efallai bod wedi dangos dipyn bach o wendid i ni rwan, wedi gofyn i'r 2 heffer goch gerdded allan. Bod i feddwl o rhwng yr 2 yna. Ella bod fi wrong yn gweld o yn cerdded dim ond y 2 yna allan o'r llinell. Ia. Ewe wedi dangos i gardien gynnar. Dyna ni. A penderfyniad wedi wneud. Berwyn Hughes, Cwm Henryd Llambed, wedi mynd ar garden goch. Wel, am stori. Ianto'r mab wrth i fodd. Elin y wraig yn ymuno ar ôl 9 mlynedd o saib. Oedd o werth iddyn nhw ddod yn ôl i'r danos eto, yn dod. Yndoddi, beth sy'n mor special am hon ten dy farn di byddig? Mae gyd yna, mae pwysau da, mae llydan, mae siap arni, a mae jyst yn heffer dda. Arfon? Yndi, dwi'n cyd yn fynd yn un o'r beth mae Beddig wedi dweud. A mae Berwyn eto efo llygad da bob amser am ni fel. Llongfyrchiadau mawr iawn iddyn nhw. Gwych, tipyn o stori ynghylch y gwartheg. A dyma nhw, chi wedi wneud i Elin. Wedi wneud. Llongfyrchiadau mawr i chi. Diolch yn fawr. Beth yw'r teimladau? Effa emosiynol i fod yn onest. Ti wir? Tipyn o foment i chi. Ydy, achos, wel, fe sy'n eisiau gwneud e, so i'r plant wneud e. Chi'n neud e i'r plant, i'r genedlaeth nesaf. Ie. Go lew ti, ia. Pwy stan ni fan hyn? Tommy bach a Ianto. Pwy yw ti? Morris. Llongfyrchiadau mawr i chi. Ei, siwt mae'n teimlo i ennill fan hyn, Ianto? Hapus. Ti'n hapus, boi? Ydw. Beth ti'n neud i mor special? Wel, mae'n
Oedd hi'n special pam gath i geni nhw ddi? Oedd. Oedd hi. Ti'n apus? Ydy. A beth wyt ti'n feddwl am y llwyddiant? Wel, dwi jyst yn surprised. Surprised, ond surprise neis. Ei, mae dolyg di dod yn gynnar, yn dywe. Daw Santa byth a dim byd cystal hyn i chi, chybod? Na. Na, daw e. Llongorchade. A Berwyn? Da iawn ti, boi. Mae'r blynydde ers i chi fod yma ddiwetha yn cystadlu. 8 blynedd o'r, ys. A gwantheg mawr o'n i'n dangos brynu na fe. Chi'n ôl yn y gêm, boi. Wel, oeddi trial. Fi rai chi ddod nôl ragor bob blwyddyn. Wel, o'n i wastad yn gweud, sy'n ni'n gallu magu rhywbeth special, falle dylen ni'n ôl. One-off yw enw i. Mae hon yn special, cofia. Falle da one-off i ni. Da iawn chi, wy'n hynod falch drosto chi fel teulu. Llongyfarchiadau mowr iawn i chi, boes. Gwych iawn, da iawn. Ei, boes.